Never touch the temple if you are the Jews of temple. Jews nga jang ai, Htingnu hpe hkum sa jang, Madu Yesu hpe rim nna sat ai lachyum, the reason langai gaw, Madu Yesu gaw Htingnu hpya nna e, ngai matsun ya nga da, bai gaw gap ai nga majaw, grai pawt ai re. Grai pawt na Madu Yesu hpe hkan chye hte tam ai re. Htingnu hpe hkum sa hkra yang, dai Israela amyu mung, Madu Yesu mung Ju re. Grai daw anhte 22 hpe hti ya yu ga, 23, nanhte gaw tinang n chye ai hku ai hpe nawku myit dai. Dai majaw gaw, nanhte gaw tinang n chye ai hpe nawku, anhte nawku ai, anhte chye ai kun? Ndai hpe n mu ga, ngai byin ai, ngai byin ai i? Anhte ngai galaw taw ai, hpa baw re kun n chye ai, nawku gaw nawku taw nga ai. Okay, hpang bai lu ga. Rabbi say, Madu Yesu hpe gaw sara nga ma. Rabbi saying, the temple is not where God want you to worship. Now, no more. God don't appear there anymore. Karai Kasang ngu ai gaw, dai Htingnu kaw e, gap tawn da ai Htingnu kaw sha e, sa rawng taw nga nang pulpit tingnyang dung ai shara kaw, sa rawng taw nga ai n re nga tsun kau dat. Ndai wa kaw ta, jahpyet ya, English gaw insult, insulting, ru ai gaw. Ba jaw, Madu Yesu mung Ju gaw, Ju hpe bai tsun ai, oh, mau ra i. God said, "You concern about arriving this place and leaving, then you are finding me." Galoi ten du na, galoi ten bai ngut na ngu ai, baw kaw dai sha bang na me, Karai Kasang hpe hkan tam ai nga gaw, mai byin ai i ta? Kai, mahkawn shawa mahkawn kai, anhte sara ting ting ai kai, shawa mahkawn temple lu wa nai, langai mi jahtum kaw lanyen ai, langai mi alu hta hkri hkri na wa. This is worship real? Dai, ndai gaw nawku hte baw jau ai lam. Ndai kaja re. Ya hkring bai, bai sang lang. Bai daw ya, Madu Yesu anhte hpe mahtai jaw ai ram gaw na, chyeju hte naw hti ya ga. Rai timung, rai sai, rai sai, nang gaw mahtai kaba nga ai, mahtai kaba nga ai. Rai timung, tengman ai hku nawku ai ni gaw, wenyi hta mung, tengman ai hta mung, ndai nhkawng hte nawku ra. Ndai nhkawng hte nawku ai ni hpe gaw, Hkristan wa rai rai, anhte Jinghpaw ni wa rai rai, Karai Kasang hpe n du ai, n du ai, n du ai. Nang yu ga, ya yu ga. Spirit and in truth. Nang yu. Spirit ngu ai ga hpe yu. Spirit ngu ai gaw S hpe dat yu. Shang yu na. S gaw kaba i kaji i? Kaji. English laika gaw tsawm yu. Kaji she re. Dai gaw kaba n re, dai hpe chye da na. Kaba rai jang, hpa baw tai mat na rai? Chyoi pra ai wenyi tai mat na. Ndai spirit gaw na na spirit hpe tsun. Anhte gaw, shadu taw gaw, wenyi hte. Madu Yesu gaw nang gaw n tsun da, wenyi hpe n tsun ai nang gaw, chyoi pra ai wenyi hpe n tsun ai nang gaw, your spirit. Ngai ndai mu shaloi shawk, pra ting ngai kam da mahkra ma ma ni. Check the word spirit. You have noticed not a capital letter, small s that destroy. Hpa majaw nga, anhte gaw chyoi pra ai Wenyi ngu nna sha tsun taw nga. Yu ga, gara hku re ngu na. Ndai spirit ngu gaw, nhkawng re. Ndai grai hkyak ai, nwa ni, ndai hkyak ai sai sai. Ndai spirit ngu hta e, ndai spirit ngu gaw, attitude and awareness. Ndai nhkawng gaw Karai Kasang hpe nawku ra. Ndai lahkawng hte Karai Kasang hpe nawku ra. Hpa baw ta gaw, attitude and awareness. Grai langai hku hkawng sum sum yu ga law. Attitude and awareness. Kalang naw, kalang naw. Attitude and awareness. Na, hpa sum kalang. Attitude and awareness. Ndai hpe baw baw tawk bang yu na re. Hpa baw ta nang gaw, Jesus talk about attitude and awareness. Ya, ndai gara hku re, atsawm di bai sang na na re. He said, God is looking for worshipper who is worship out of unawareness and attitude. Chye na, ya sha bai sum sha na na. Ndai awareness, awareness ngu gaw, tadi mu ra. Attitude ngu gaw na myit masa. Attitude ngu gaw na myit masa. Awareness ngu gaw tadi mu hchin, myen hku ye. Jinghpaw hku gaw, dum hkrang ai ye. Ndai hpe galoi mung sawn taw ai, dum taw ai, ndai hpe mu ga. Yang gaw, ya nang gaw yu ga. Hpawt gai ga shadawn ndai hpe chye na matu, ga shadawn na, ya, marai langai mi gaw, anhte hpe, langai hpra hpe, dollar 100 jaw na nga jang, anhte a gaw tsun na rai, chyeju kaba sai, thanks, thank you ngu tsun. Rai taw langai hpe, dollar 200 hkra bai jaw dat na nga jang, hkau bai tsun na rai, o, chyeju grau kaba wa sai. Rai taw masum na dollar 300 hkra bai chyum hta jaw dat na nga jang, hpa baw bai grau tsun na rai, big thanks. Tsun yu gaw, ndai jaw ai shaloi sha she, thank you ngu nna tsun ai. Chye na sai, na nang gaw gai hkyak ai. Chye na sai, jaw ai shaloi sha she, nang thank you ngu tsun ai. N jaw jang n tsun sai. Ga shadawn na ya shara shara ya ngai gaw, for example, if I am the giver of oxygen, how many thanks you need to give me? Come on, come on now, answer me. Ngai gaw nang n sa sa ai oxygen hpe jaw ya wa rai jang, ya hpung masha ni ngai hpe gade ram chyeju tsun ra na rai? N dang tsun ra, langai tsun nga na, tsun ma, tsun ma. That is called awareness, awareness. Ya nang yu, God is the giver of everything, everything. Yawng hte shi gaw yawng jaw da ai. Then you are using oxygen, hpun da ai lagu palawng ni, dung taw nga ai punghkum ni, tsap taw nga ai shara ni, sha taw nga ai, mu taw nga ai, hkra taw nga ai, lu malu arum arai ni mahkra gaw Karai Kasang na rai le, ndai hpe n dum jang e, Karai Kasang hpe n mai nawku ai, ndai hpe ngu ai. Ngai gaw, this changed my life. How dare you woke up early in the morning without saying thanks? Ngai ndai chye ma lai shaloi, bat lahkawng mu yu ai. Mu su ru. Mana mu yu ai. Hkying mali yang gaw she yu ai. This remind me, ha, Karai Kasang a chyeju. Anhte Jinghpaw ni galu kaba ram, galu kaba hpa baw jaw, chyeju dum ai nau n nga, zing zing sha. Nang dai hpe awareness chye jang e, nang praise and worship leader motivate n ra, nang shawng kaw gang dat hta dum nga sai. Ndai n chye jang gaw, dai hpang gaw sha dum yu ai. Hpa majaw, no motivation here, nothing to praise the Lord. Ngu ku na, myi prwi hte n chye nawku ai, masha ni hkam ni ai, o, Toba Pathian, o, o, lungdam mama e. Jinghpaw ni gaw, PK sha rai mi ya, sha ni, nawku daw jaw ma, nga jaw jaw, dai gaw nung ni she galaw gaw, dai gaw kya kya re gaw. Dawi hkawhkam ni, Abraham ni hpe nung ngu na, Dawi hkawhkam Goliat hpe sat kau ai, hkang hkyi hpe mung, n ra ai, n-gup kaw na shi sagu hpe mare shaw la ai, tsap hpe mung ndai nang gaw n-gup mun gang kaw na kayat sat kau ai. Nang hkang hkyi sat ga ai. Nang nung ma ai hkang hkyi sat ga ai. Chyum laika hta e, shakawn kungdawn gaw, Dawi na ga hkrai hkawm la law ai. Dai hpe nang nung ngu na i, anhte Jinghpaw ni. Chyinghkya ni hte nawku ai ngu na i, Karai Kasang hpe. Abraham hpe Karai Kasang tsawra ai hpa majaw, shi du ai shara kaw ning de ai. Shi du ai hkum kaw ning de ai. Anhte hpaw lu. Dai hpe ngu ai. Awareness, attitude, kalang kaw nga tim dai hkum la, dai majaw ya ngai, abaw, byin wa ta ngai ngai. Karai Kasang a chyeju grau chye na wa, mi hta jaw timung, always thinking about him. Dai majaw abaw ya nang yu, the meaning of worship. The meaning of worship. Ngai, ngai Greek hku hte hti dan na, nkau mi n na ga rai, ngai nau kai gaw n chyawn ai. Ala exantai, hora kai mun estin, hoti hoi aleti noi, proskunutai, proskune sunsin, to patri, en pneumati kai aletheia kai ga ho pata pate tolutos zetetus proskunotas auton. Nang gaw abaw ta na. Yet a time is coming and has now come when the true worshippers will worship the Father in the Spirit and truth. For they are a kind of worshipper the Father seeks. Worship ngu ai na, proskuneo ngu na sa wa. Proskuneo ngu na sa wa. Karai Kasang hpe nawku nga n chye yang, matsing da ga, proskuneo. Ndai proskuneo ngu gaw, lachyum gaw hpa ta nga, ma ni hpe galaw ai, to kiss the hand towards. Pros ngu gaw, ning, ma le yaw, le yaw, na, pros ngu gaw, ning, kunyu ngu gaw, ma. Chye na ai, chye na ai. Karai Kasang hpe nawku ai ajet gaw ndai kaw shi re. Pros ngu gaw, ning, ma. Dai hku rai nga. Among the Oriental, the Persian hkawhkam, Persian ni hta e hkaw law ta nga gaw, hpudi di kau dat nna e, ga de gum dagup nna, expression profound, baw hte gum dagup dat ai. Origin gaw pra hku bai nga tsun da ta nga. Probably, no, about that, derivative of meaning to kiss. Nawku ai hpe n chye na jang e, gwi hpe yu la ga. Gwi galaw gaw exactly Karai Kasang ga sharawng ai hpe galaw nga. Madu wa jang, nang a jung kangan dan, hkum tsa dan, nang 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 kaw hplup nga bai galaw dan. Madu wa gaw le, gwi dai hpe ra ai le. Dabaw ja ai le, gwi lem yu dai rai nga. Gat sa kaw na wa jang kabu ya. Lagut rim na matu rim rai lu. Lagut rim na matu hku yai taw nga ni nga, ting gwi hpe nan rai mayu ai. Hpa majaw, gwi gaw chyeju chye htum ai le. Oh, lama sha timung, mai sha nga nga nga, lagaw hkan, lagaw hkan ni nga ni nga ni nga, ya wa, dai hpe mu ai. Dai hpe mu ai. Karai Kasang ra sharawng ai.